Shalom, horas marihita saluhutna. Di hamuah kada amang dohot dainang, manang di dia pehamu maringanan. Tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahe pason, dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorakso taparade hata ni Tuhata, cumulu mahita martangyang. Asini rohama di hamu dohot dame, siad debata amata, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amen. Hata ni Tuhata na gabi jamita di partangyang hata na laos epistel di minggu Quasimodo Geniti di tanggal 12 April 2026. Imahatan itu hata natar surat di tolu Musa bidu 20 ayat sada rodi ayat pitu jala topik ni minggu disi mangulu di bagasan parangen abadia manang hidup dalam kekudusan. Hujahama di hita tapai hutihuk ma di bagasan rohat tabe songonoma di dok hatani Tuhata. Dungi ro muse hatani Jahoba tu si Musa songonon. Ikodohonom muma tu halak Israel manang ICP sian halak Israel nang sian halak dagang aka namai solat di Israel. Tung sura dipilihon sian pinoparna tumolok ikon marutang hosa ibana ikon halak isini tanui madangguri ibana mate dohot batu ausa diri pe manuju bohiku mangalo jolma sisokoni jalamannya pon ibana sian tonga-tonga ni bangsona ala naung nilehonna sian pinoparna tumolok asa paramuton inganakku nabadiai dohot paleahon guarhu nabadiai. Tung surape di paula isini tanoi hira naso diida jol masisongoni uju nama melihon ibana sian pinoparna tumolok asa unang nian bunuon na ibana. Ausa diri ma manuju bohiku mangalo jol masisongoni dohot mangalo donganna samarga. Aku huhut maniapon ibana sian tonga-tonga ni bangsona rap dohot sudi na mangihuton parmainanonna. Aka namar mainan mangihuton ibana tumolok. Tungsura marbalik manang ise marsukun tuhalak pangaruding manang tuhalak partodung asa mangihuton parmainanon nasida ikonau manuju bohiku mangalojol masisongoni dohot maniapon ibana sian tonga-tonga ni bangsona. Di baheni ikon parbadia amuna diri muna asagabi akan nabadiai hamu ayaudu Jahoba de batamunai. Ima hatani Tuhata. Di hamu kadongan sahaporsiaon buku tolu Musaon manang kitab Imamat manang Levitikus ate ima buku na marisihon taringot tuaka aturan manang hare taon di tonga-tonga ni hala Israel di tonga-tonga ni bangsoi asa tutu nasida marhabadiaon supaya mereka sungguh-sungguh hidup kudus. Ima buku tolu Musaon. Jadi na parjulu jupak kita do di bukuon aturan taringot tu hare taon parpelianon. Dang boy asal-asal nasida pasahat peliane. Dak sudi boy pelihonon. Adong do aturanna. Adok tikina, adong ingananna dohot aka aturan-aturan na asing. Di bukod de jahota. Jadi jupak kita do disi aturan taringot tu parpelianon. Dugi muse jupak kita do dibukuon aturan taringot tu kasipanganon. Sipanganon na patut panganon doh sipanganon na sopatut panganon. Jadi ada makanan-makanan tertentu yang memang diwajibkan untuk dimakan, tapi ada juga makanan-makanan yang haram bahkan najis menurut mereka. Dibukon dapat tita doy. Lapatanna dak sudi pahapahanani boy panganon.
Jadi dak sudi pinahani boy panganon. Adong do aturanna. Idu asa molo adong sian hala Kristen naso mangaton bedua misalna. Mangaton daging babi dohot mangaton namar mudar. Molo di hata-bata di dok namar gota satu sadarion boy sajodo nasida marningot aturan na tarsurat di buku Tolu Musa. Jadi boy do notaida misalna di Tolu Musa biddu pitu ayat 22 sahatu 27 kemudian di biddu 10 sada ayat pitu. Dok kamu matu hala Israel songonon oddo pinahan aka najadi panganom muna sian saluhut pinahan aka na di atas tanoon. Nasa pinahan na martabirik jala bola dua tabirik nai huhut marngalu. Ima najadi panganon muna. Ima aturan na. Jadi nasa pinahan na martabirik jala bola dua tabirik nai huhut marngalu. Ima najadi panganon muna. Tole muse babi ay marbula dunian anggota birikna alai dang marngalu di baheni ikor rabudwe dihamu inna di Tolu Musa 10 sada ayat 2 sahatu ayat 3 dohot di ayat pitui. Jadi molo tajahan non di Tolu Musa biddu pitu kemudian di Tolu Musa biddu 10 sada macai torang dia bahid di si akka dia do si panganon dia do na bui alangon. Jadi mulu adok siya tonga-tongani hala Kristen naso mangaton si songoni mangaton bedua manang dang mangalang na margota bui sajodo od dasor nasida rupane. Lapatan na dang bui sude panganon nasida marpili do beda do tu hita. Anggo hita asal marsisi dekat. Semua yang berkaki 4 bisa dimakan kecuali meja naninai rupani. Jadi meja pe aus sugari lebek tongdo dipangan. Na patuluhon jupa kita do muse dibukuon aturan taringo tuaka sisobaon dohot resiko na ikut ditanggung molo dilanggari. Jala idu na taida nuaing di bagasan turpukon. Jadi sahalinai buku Tolu Musaon manaringauti habadiaon. Manaringauti aka aturan asa merhabadiaon halak Israel manang merhabadiaon. Bangsa dohot aka aturan na asing dope namar perdemuan tu habadiaon ne bangsoi. Hamuaka dongan sahapor siaon dinadeba aka aturan sisongoni boy dui gabe memberatkan jala membebani gabe do rupani ulahonon parugamo oni diaka na mga tusinuay ngate alai dina asing ikosongoni do asa marhaba diaon. Jadi adong do mungkin gabe tubuh perdebatan di hita ay tarsurat do di Bibil. Inna nade barupane tohodoy alai kan on nuaing tuhala Yahudi tuhala Israel don. Hita na mangulu di padan nai baru takasdo di dok Tuhan Yesus dangadong na haram dangadong na ramun na masuk tu pamangane harum doi sude asal mamardongam mauliate. Na haram jala na mangaramuni ima na haruar sian pamanganido. Alainak pesongoni dang gabe paksauta dongat tarupani ikom mangaton naso boy panganonna. Jadi adong kebebasan disi. Silahkan tidak dimakan, silahkan dimakan. Na mangaton unang direhei, naso mangaton. Naso mangaton unang mangarehei, na mangaton. Jadi saling menghargai diaka kebebasan ini. Lausido tong nagabe poda di huriata HKBP taringot tu si pangano dangadong naramun asal ma di bagasan roha mauliate tutuhani buidu sude panganota alayat tong do jamit tonota hahi pasota ate unak sude yang langi alanido tujuan ni aka aturani
ima asa marhaba dia do bangsoi. Jadi sada du tujuanna asa marhaba dia bangsoi. Molo adong larangan tusan, larangan tuson, tujuanna asa marhaba dia do bangsoi. Intina ima asa ikon marasing do bangsoi sian aka bangsona asing dalam hal di parugamoon nasida. Jadi mereka harus beda, harus lain daripada orang-orang yang lain. Tuhan ingin umatnya hidup berbeda dari yang lain. Aledang nanay pasing asipkon, ikom marasing do nasida, sian parnguluon ni akahalak na asingi. Parugamoon na pe, songoni asa unang holan parugamoon na ritual, alay ikot takas di hanguluhon. Hama kadongan, marhaba diaon, idon waing jauh-jauh ni debata, tu halak Israel, tu bangsoi. Laos ido nang jauh-jauh tu hita di bagasan partikianon. Jadi molo tahasubakon si panganonan, doho si panganonon, si inumonan, doho si inumonon, unang pola tapangyahon yate. Yesoi gabe ita baen suhat-suhat tudongan lahoma jokali ibana. Gabi adalah terupani menghakimi sasahalaki madok, haram, tidak suci, dan lain sebagainya. Ngatadok nakiningan, molo adong na makasubak ko ni, tang masalah. Alay unak pola gabi, tapak sahalak makasubak kon si pangano tertentu rupani, molo gabi di pangan ibana. Badiana ni dokna, dada gabi pabadia-badiahon, manang sok suci ate. Halak nabadia dada halak nasohea mangulahon hasalaan. Halak nabadia ima halak nagabe dipapulik sianak kadosa jala gabe napuna ni debata nguluna. Buasai ko marhabadiau kita ala nabadia do Jehovah debata tay. Di ayat pitui macetakas di dok dibaheni ikon parbadia amuna dirimuna asa gabe akan nabadiai kamu ayau do Jehovah debata munai. Laos merdumu tu sidon waing nataida di bagasat turpukon. Macai horas diorai bangsoi hala Israel nang akapai solat di jabuna rupani asa unang memilihud dirina nang ianakonna tu molok manang tu molek. Isedo si molokon. Jadi molo tasigati anon taringot tu molok manang molek imasada dewa sesembahan ni halak Amon. Molok adalah simbol kegelapan religius kuno yang menuntut darah manusia, terutama anak-anak, sebagai korban bakaran. Jala akana memilih dirina tu molok, uhumna maksudna macai borat. Iko marutang hosa di do ibana jala sudi pangisi ni tanoi mendangguri doh batu tu ibana asamate. Tutu larangano nakamang doho tamuinang merujuk doon tu patik ni debata ima patik na parjulu doho patik na padua honiate. Audu jahuba debatam nina debatata dang jadi marako pau bahenomu debatam. Dia do lapatan ni odo ikon ubir rohata jala humolong jala upos mida debata asa mida nasa na ado. Jadi erat do rupani hubungan na tu patik na parjulu do patik na padua honi. Dang jadi ganomu jala dang jadi sumanonmu manang aha na di banua gicang doho na di banua tongaon. Rodi na di bagasa naik. Rodi na ditorunitano yang gotung gabe si sobaun manang siuluan. Dia do lapatan ni ikut dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata tu ibana asa dang jadi iba marsoba tu sobaun manang tu gana-ganaan. Mangidu hangulua siani jalanan jadi ulua bigu manang ulpuhan ni hadatuon jala dang jadi pos roha di ugasan homitan. Hamu kadongan alani adong matulu pesan nanaing dohonon natuhita mar hite turpukon. Tadama molok nai baru ate. Najut-jut manggatihon posisi ni Tuhani di bagasan ngulum. Kenali
molok-molok yang baru, molok-molok zaman ini yang bisa menggantikan posisi Tuhan dalam hidupmu. Adong doi? Pasti adong. Akadia mai hita maboto. Heado hita upursean turamalan manang tuhata di namalo. Lahoi bana rupani manukun masa depanna tunamalo. Dang tutuhani ibana manukun taringotu nguluna. Adong dope pangalaho si songoni, molu adong dope akka pangalaho si songoni, imana ni dokna mangaramuni habadiaun ni dirina, mangaramuni habadiaun ni debatai. Bahkan di bagasa turpukon termasuk doi permainanon, perjinahan doi, termasuk doi di bagasa turpukon. Totuna patuluhon badia mahita, badia mahamu, aina badia do Jehovah naung paluahon hita marhite-hite hama mate nai. Jadi sada perbue naung tahalason naung mate jalahehe tu hatai paluaho kita manubus sita asa marngolu na badia hita di parngolu otasigano pari. Amin martangiang mahita. Moliate madiho Tuhan di hatam na kubigi hami. Paso-paso may jala paurato di bagasan rohana mebe. Asa di parbueho katami parbuena denggan parbuena tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami Tuhan. Amin.